күннен күндісті әтшілер бет, онына көрі әтшілер бет, сасқы, чағалқай күннәк, үті маңы күннен бүгін сәреді күн, бүгін ұтчатылығы бері бетін сағалы бұт, режиссердар Николай Слепцов, Мария Новгородова, онына мені тачы Нұрбияна Батуева. Бүгін мұсыстар алтыс күні, бүгін анды дүрдінен мультфильм күні. Мультфильм ан бастан өскәбіт күнін белетер бір ұраты беле күн болыр, онтан беге сақабыт серегер бұ мультипликация, анимация бүгінгі тұрғын, онна сайдар сақтарын тұла бүгінгі ұтчатылығы бере кепсетек біт. Кепсетеге білден тұра кіттігі қытын сөп, отутекке 11616, отутекке 00616 нөмірдерге. Кепсетеге бітін сағалы бұт, екі түхімектәк болуға болырын көрдік, бастан беге бұ IT генератор, анимация кейінен директоры Вячеслав Егоровы кітір кепседек біт, онтон күндікан айыр бөлік берісті бейтелік әлін әме ғылжытты ға саңа соның тәрәхіндерін тұстарынан. Дәрі Вячеслав өте күннен? Дараларын. Онтон бейге сахабыт сергер маңны қылан көрдіқо кейіне, саха кейіне де олық көрі өтчіте дағаны әлбәк, сенәр өтчіте де күз, онтон кейіне ұхылуыда олыс әлбәкте. Онтон бұ мультфильмға, мультикка, сахалы талақ мультикка кейдәк бітіне, онтон қалыла хоғыз, бұ маңны тон үлі дағаны әлбәға әрейілдері біт қолы бұры бұ 15 минутелі қатысы олақ мультикі ғылай олық 3 миллион сумма көрдікка ғынылылары бітте. Оныттон бұ IT генератор қайыз қатыгар хеге мультипликация қайыз қатыгар қайды құлелі кеті, түхөл бәк қаты, түгі оңырғы түй. Так, аға, тоқтан халық әңді, кәнеттен ек қада, қадда қамет. Бұ екі ұлығына, ағылың тегір тоқтар епет, официально уже креатон, сообщество создателі, создающих анимационный контентен. То есть ол егер балылар художниктар, музыканнар, режиссердар, сценаристар. То есть, да, тоқтар мен балылар актердар, точнее, их называют актеры дубляжа деп көрдік, озвучивают персонажа енді. Балылардың түмі әті әтуі, телеграм группаға олар өт, уже сіз бүгін төткеге болла, мен активный ғыз группа болла, бағала ақынар көк бақ. То есть, блин, три составных элемента, чтобы производить анимацию день, то бар уже бияха. Внутренне жаңа жолдар өтер. Тоғы, тоғы дейтәге бастатан тұрын итәғар бүйт күстәғ, кейінен тұрын болағына у нас есть очень много историй нерасказанных. Точнее, нерасказанных виде анимации дейі күрдік. Де? Ол жы тоғы. Олар кәпсәнірі, тоғы еген. Олан құт ұнандағыны. Олан құт сюжетінан, де? Оны бәлерін, бән дағыны аяңын фантазияланғын оңыр бұд сюжетіні линиялақ, тоғы мен рассказ болын. Оны оңырыр, жон бейеқа әлбәқтен, потому что, біле, бейі тоқтар бұд бағылар дебі, атсы основатели, Умасов Барақов еген, ойынскейін, они мощную базу заложили на развитие интеллектуального, тоқтек қави, возможности, интеллектуальных возможностей. Әпетте Алексея Басқолтаға математика кейіне. Әте бартын тоқ бұл әдеті. Әті дает мощный заряд развития нашего, так скажем, сообщества дейі күдіп бұл әде. И ол онына обязательно тоқтары тоқ әді білі концепциялары, қылғасты қылан көрдіңіне, поддержка таланта. Өлігін бейхі бұл целевой фонд поддержки тоқтен талантов теніме бар. Фонд бүдіші поколений бар білер кіт бұл әде. Вот, то есть, рот-руку там бар, всегда поддерживается, блин, была на анимация камегалда. Потому что технология стала доступнее. Стала доступнее день, имеется в виду, с помощью каких-нибудь довольно офисных даже компьютеров, чтобы сейчас... Программалар. Ага, программалар, кайер, болбыттыр. Ага, де. Оны тұн, жәтендік түмсіу күрдік, аға, те мұғынны бұд, сүйістен таққа болды бұд тетінде. Оны бастан жа ғағалырға де. Тоқтан хағылық қанадыны, бұл мультик оңырарғы, бір-бір егі оңырарғы. Төхөр беремен аданы, оны төхөл бәқкегі бар болықтағы. Бастан тоқтан хағылық қанады, историяттан, с рисования. Для начала научиться на лигнен харандағынан кумағы рүйдірге. Описывать вот эти вот тоқтарын, события в виде рисунков ағам барыңын, или бәң хүрен барыңын, томитоп, сценарий. Бастан сценарий бар болды. Оны на какие производственные линии можно это разделить тебе күдік? В 3D болырды, анимациялы болырды, либо в 2D болырды, или вообще мандык тоқтен бар, стоп-мошен, то есть кукольная анимация дейін тема бар. У них у всех сцены разные, как и технологии анимации. Соответственно, тоқтен бар. Хамы ғанала, хамы ғырақан. Кукольный, он на покадры дейін бар. Бұ экранға көрі бітті, бұ қолы бұра қандық? Бұ 3D анимация бұ, программе Blender. Сергей Сафронов тен,
биханиматор бутон бута. Блин, ты тохтах пот, я не мешен ген студиях пот име производство анимации. Бо мелкий не же. А там был исполнено рот моны проектор. Звук у нас был озвучен на этом телефон просто. Ну так кустарно дию куда ходит. А то бу кас камсаныта ген бартин олох. Манна эн задаешь позы. Как камсанытен бир движение на лаган, он его позитивно сохраняет, а антон оно программирует автоматически маникюр. Компьютер где? Антон бутух тем барте где? По кадровая анимация тем барде? Он у тебя стан карандашный нурхи доктор не интеда? Антон карандашный по кадровым еще один, она уникальна тем, что он даже просто к магу. Бум анахарская мне барте. Карт маник мультиком карандашный кнеп. Ага, бутехек. Ага, букалли где? Ага, бу уже планшет крутит доллар, это уже цифровой рисование. Цифровой какие деньги? Ни разу уже в нужном формате сохранить данные, он просто он склеивает данные, хотя картинка ларборта, а чё видео было он так сор. Либо эн кумагар хуйдам баранган, телефон ставишь под правильным углом, 90 градусов тебе куда гнать, специально маны фоторамка, это фотобокс куда кахаем баранган, тяхтелиген, баран хуйдарган, он а потом склеиваешь так же, он таки мегнэх кнэп. Ну эти тох хамма и тох этих кахаби, бастыка, кэль бит анимация эти технологии на каллягадих по кадру ины. Хамма и барстуя, да? Он на кукольна ины. Все, бегасте отчевит категордитлер, истевит, а тут таки он бир алтон алта, тут таки нул нул алтон алта нюмерге. Алло, алло, дараба. Дугунен. Мин булла на тухтепым барон. Иди, нюргумба дур оланка варди. Белем ухуллуут Гаврил Голесет. Колаханан ухуллуут. Кене арас геройдарым бартен бейдерлды. Кинди тенордук иди нюгумбадыр ыллыр кийген министрете ага. Оны ди о Гаврил Голесов колаханан эги урхуйдан мучоңор окудан хатты. Бу Атын Акрасыштемай урхуй одан качественный мульчик болу. Дену багадилар эн гулды хатты. Нахи улыды. Ага, хэп, мақтал. Бу прохид дайтым. Это не бегит ох, блин, совет тахпыт, это тох анимация на хайдахай на рыханаде, это кретон хигер, активист арбаллар. Олег только не обсуждает дыут, он первым делом фундаментально надо вводить тох курсы, краткосрочный колгас. Бастан видео про ориентационных тебе курду, бир неделя ляхиген. Бар ханды корого рухидур не блировало, ханды корого анимация на уровне блировало. Это разные навыки, барда. Тостугунан. Оно манык, у нас же есть микрорубина, в республике IT-центр, это уже оборудованные помещения, компьютер, дахтер, тохтер, дахтер. Оно, блин, в концепции программа идет, совместном курсе мы будем курсы проводить по анимации, ну, то есть члены сообщества нашего анимации будут, курсы по анимации, по рисованию, индивидуалар, видеомонтаж, спецэффекты, визуальные эффекты и так далее. А что у нас, на местах, то создадутся сами производители. То есть небольшие студии начнут появляться для энергии. Олар джа, олар рыгатта тэхэбарка лаптан рыгат бэх анимация урыка хэпэ уже. Вот эти курстар дейтін, где осколу верняшлэрэ мэг даатте? Табы хэксюн лоханджан рыга, лоханджан студент, это чистоти генератор, да, а то насколько это гэр тохтар баллары таким. А те школы алтан, как раз у них детская аудитория, программирование, анимация, имбар. Ага, дворец детства это где? Дворец детства кабар, конториум. Он ким, он ким бар, Анна Слепцова. Мутляндия, у нее то кукольная анимация. Это имеет это нарушающая технология. Оно у тебя оголорен моторика развивает, мышление, пространственные, креативные индивиды. Сөп, вот. Ага, оны білген экранға беге боқайдық. Просто беге мандық қайықпытын әді, мен көрігінен, әп, әті беге көрігінен. Бұ мультикпыт барды де? Ага, бұ мультик боттық, бұ для игры было сделано. Бұ маны туға дұрғады адамын, цикличная анимация қамағаны. То есть одни и те же движения қайы бұлақына, он может повторять эти анимации. Қолыбыры ол кыз бұ радио стәтчілер бітер бұхарабыт, бұ маны подиумға кыз қамағад жар. Ол хамарын, ол камсаны түн үтіктен бұл... Ага, от начала до конца он метр 10 проходит вперед. Мультика бар кыз пітеме, хондық жақын қамданыны үтіктер. Бұл маннық программа қолы бір түгі түрген қоңғылдары чепчеке дөден. Атан еңе бігі үсі үрін келдер ағына бұд, басты көрін боланы әті тоқ начинающих на основе готовых моделей ден. Уже бәлем мандык тохтар балдык персонаждар. Оны просто оны қамсызданыры бері ан. Очоны оқылы бірі аттығытайыр қайыры кыз оңы хүддер де, олақ кыз оңы үллар, онтын мультикет бейті тұсып қамсызданыр де. Очақ әдер чепчир күрдік боларды. Енік технологиялар балдар, эти технологии называются тоқтен. Motion capture, то есть захват движений.
Тамсаныны үтүктәһен. Истәчи бит кыттыр. Алло, истәбит дараба. Алло, дарабаларын. Эти арахан айтан, эти олонхону оғыларға көлдірір олақ надалақ. Итімнің директан ардырының мен бейрегі. Бұл қараттан айтуына бәрегін. Им олонхонан директан мұтым ратты. Ату тұғын философская үттінен не қат. Бәтті хамай надалақ әде. Оны ұлана бей хамай сүрін философская мұдарас күтін алдық мағы күндігіне дұлығытан бұл қайда Айда кене моңнагын, ток солтталагын. Бая ханы таптырды үйрәтер түгүн мен гытан барбакка айтып. Икене түгүнән барбаттар лон калтар бу. Тоңды да хакиндер харады ток солтула баралар да. Абау ула бар кыя баланя. Эту то актёрская история там. Икене ага, икене. А оно моллана семине кайдыр икен. Мен икене кастаны түгүн ордум. Эскиз кол үтем баба. Чтобы там на местах были все тохтикави. Все производственные позиции закрывались. Истечевит и не телепенген колобра урбаканар режиссер дарганю мерген халлары консеп Антон Салгыбы хинги тарихивайска тахсан те эскистер дахпен гидде. Толкуйдар дахпен. Но Антон, маннык овсене идеяла джон эльбах полы. Антон, бихи, ага, как минимум бисин нерет сообщества келдерев кенене, кепсир, ник тох кэрюлях джондар баллары шугай, уже глобальный оступ булады. Хэп, эти темы бихи ыртах джиппыт, Кыгыстык әттәхіне туғы көтдіріх ұнады бұ. Айғағын, олар жеген қарыста әттәхіне туғын вся энергия у тебя будет в достатке, деп көрдік. Энергия пищи, энергия разума, энергия тела, энергия здоровья, деп көрдік. Тоқта біттен, іші біттен көдігі әртақ бұтына тоқ. Ден мультик көрдік, оңырық қанады ден бар. Толқыдар балылар денде. Он ол хамы тогар тебе тогар алдук махан тура булади. Единственный корень, откуда все питаются, он там ол аджандагана уже все беда болар деп күрдүк. Он комискачилер бар болды, защитники дерева деп күрдүк. Вот. Сөп. Ага, сценарий бар дейтибит, сценарийнан бар бут дейтибит, онтон не кардыгытын айтон эбиллен көгүрөн, онтон ти озвучкага Қолы бірде аңарында стылын үйіндағын аңарырға меулығатын жон болыр болықтырды. Иделі ажонларды. Білген қайдағай? Отын, үйнек тұқ производственный циклына көріп. Аха. Сөбеде туғынан үсі білген кепсі дейхпі цихілі қылғас рекламаға тоқты бұл. Күндістәйчілер бит, көрөтчілер бит, бүгін мультфильм тәрілі бит күні дейті бит, онтон бұл бігі сақабыт сірігер мультігі қайдық оңыролары, анимацияны қайдық са-сағының оңыролларын туғынан кепсет олары бұд, IT-генератор анимация кейін директор Вячеслав Егоров келін ұлдетті олар, оны бастан бұл мультик оңырорға сценарий нады деті, онына сықылынан арара бұд дедіңде, етіне етек. Тохтен атын арбулайте, производственный цикл ден, олата оңорын тағарыр этаптарын. Бастан кандергер тохкер арбулайте, бір идея, сценарий. И потом ол идеягар сценаригер уже тохто көдінар. Технология, как она будет создаваться. В 3D боларду, 2D боларду ден. Онна де уже специалистар гын тохкуд дугун, кем надатын. Онна, то примерно хостан көрон, человека часов. Білеген, үшіга аниматордар қандастары уже от 500 рублей час көрдік. Болгоди, начинающие где-то 100-150 и куда да, там уже ортокулар, ну там до бесконечности мелодия. То есть уже есть тохтар были аниматоры, которые за гонорар работают конкретно. То есть конкретная задача, он дал на ретейлер, и за это получает нормально, бегон, чисто ничего не куда. Отын білген ити кадр чагыгар ди, үлехет чагыгар, болуқ качыстывалах, шуйдуг анимацияны оңырорин, жонин, төхел бақтари, онна қанны өрінен келеді? Бүтінлі мен қайым әті әп, әме временный хатрескақ көріқайын, вернемся в прошлое, онна білі, ұрыт-ұрқыттан, тоқонысылардан ити түгер хайдывыт чатар балар дейхін барын, анырык прокачын әдір, орықтар уже работает директорами производственных студий в Москве, в Европе, даже в Америке, я валдер. Это, можно сказать, понятно, фанаты дела в Ладе. Их, к сожалению, мало. Их человек 50 по Якутии наберется до Ухту. Ну, мы пока знаем о 18 таких людях.
Апа, они известны на мир уже, Магдинур Баллар. Антон была она была икис волна кальде, где уже тренд кальде, где подхватили тренд. До этого тренда не было. Кем до ребят анимация, хотя хунгларен, тугун, индик, где. Блин, была она уже, да. Каждый второй школьник уже знает, как это делается. Нужна просто база основная, как двигать персонажей, как сохранять от ключевые точки индик, куда. Это дает тох, были. Снизить стоимость уже производства. Именно Минкоробинен, мы вовремя вступили в эту гонку, потому что технологии уже существуют. Нам просто надо визуально это подать понятно и содержательно тоже. Клиент, таван. Еще режиссер, да, Ульгинадлар, раскадровщик, да. Это хамай тух рахан уля улагады. Минкоробинен, если манык, допустим, анимация Амарахану, по раскадровкам, где уже их аманды зарисовкалар балдар. Этим текен больше не к творческой хайр, а уже к к однотональному производству. Это бит тох действенен хайр аманды, айр действенен. Бу экранга айр национальный кинека хэтэн герои, де? Да, тотук. Это был калапытын, это калапта чуд, хылай, бейлгы тема ба анимация тюр болуқтах. Чего я хемиске? Лес Петра тоже. Если бы была дырка-то. Да, он тоже тех кахви. В ногу со временем барнеллер. Еще ба команда лахтер. Почти все позиции закрывают, только айтера отдела рогов. А то был готов, а их потилер. Мобильное приложение не надо еще бы. Вот он, Бухатуртагата, Мусустар, Чат фестиваля была наста, Союз мультфильм, Бу Салаячита, Борис Машковцев, Кальхертеде, он на Артене, Керсюхюге. Вот он, я там был руководителем, модератором, где-то. Хайдахастаны, где Бу анимация Лохту Спахайсханен кидеде. Анимация Спахайсханен, он формат был то пробный, тестовый. Тохкелер это именно, так скажем, называется производственные спринты. Задача лавам бьюкинг, он как бы на уровне тех, когда это этап. То есть тохтах это хайска, это создание персонажей. Тематика это просто это что-то сказочное, рассказы всякие, где куда где. Кевлана тох, раскадровка. То есть сюжетный литер не раскрывает в виде рисунков, набросков. Он на гюстерек подполана 2D анимация. И на покадровый декирер, скелетный декирер, где кудук. Имея тематика, это не барда детская была в тахте. Он на 3D анимация. 3D анимация, а я голос это участник, задача лежа просто это. У них тема была шоу танцев. Персонажем кулитаром. А только и лах Данил Паскачин был, да? Данил Паскачин, ага, два дня продвинутый дорога, и к уровень бар была продвинутый начинающий день. Продвинутый дорога, кине я хаял, так как бы там. А то бегин был, а то хотя хатанка бы, да? Телехта, ты да, переработал человек тех, дивут уже дорого этот лыбадах. Вот он, Белиген Колыбрэгги, бу IT-генератор бяту проекта холороғытуй, сотору кемінен бу ханга мультфильм, мин тақсар жылғалақту, қайдағай. Бегей үз қайысқалақ бұт основной, это обучение, курсы у нас тоқ білі. По созданию интерактивного кино, компьютерная графика, моделирование, скульптинг, да, анимация, скелетная в основном, motion capture, курс тарахэп. Он на разработке тюгер. Разработка день был даван это виртуальные миры, метавселенная день говорит, Roblox на нюга. На игровом движке Unreal Engine день бар специальный, именно посаждая всякие виртуальные миры, он на тох таким были. Барстой игровой функционал. А то хандикар мы на действие никель дереханы. Барангин, хвекитер гангин, агалангин там тох рахаянди кудук да. Астастадию куду. Вот эти курс курдука верите, ведь эти ведь он такой год холобра, когда этап нам барары, он на холобра бу уверенять, он курс он нам баранкине. Антон, после всех этих ситуаций мы сейчас форматы, он на темы пересматриваем, но направление останется. Формат турнира тех будут вводные в виде видеоуроков коротких. Он подробно объясняет, как инструкция, короче. Как инструкция, онлайн день отдельно, это когда уже тох так были с мастер-классами, с выступлениями.
Коленный мир Нехтаренхэп. У нас будут три локации. Это IT-парк на 7 этаже ЦОППГ. Это кинотеатр Лена Тахага. Он на колледж имени Дудкина. А там бар Каракалайна Бетанихпит. Он эти IT-центр Дарга. Ус IT-центр Ктака в стадиум, блин. Центральный намнар. Ага, намнар. Пока делик Петерба. А там нарлут, ага. Бетагастахтар Ктайсапит, Покровской. Татталар Ктака Тихайнка стадиум. Ага. Он был без тахтарик, так и стахтарик пить на днях. Он нам только... Бухас. Булықта. Бухаторгемге. Бухаторгемге, да? Ага. Хэп, истетчі бит на хасы пиргета хара быт, а тут и кион бир алтуан алта, тут и кион нул алтуан алта. Алло, истебит? Дарал дырган, ага. Дюшинтен апнашим, горе-горе ушерима. Угу. Она, ты, исторической, туакка, калавра кийнен, оттарар, бидеген, ярхан болла, же. Ano multiginden ki siyah kavarı bu çikolabra bir. U saldanlar bu kutengeriger espek dayancıyan u saldan iki gün üç gün mü dikkatin bas bilen olur bu kehile akbı. Bu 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 bu. Dösse vanna tuvak çiyen işte dizni yok çiyen kehi var diye. Olan da bunlar espek dayan kühün kergen bir bite diyen. Man namok kakarsınır sehap. Ona kıya vallahi ne bile bararlar. Avam daha diye bir şeyler anlarlar isteme. Aa bakaya da daha diyenler bile tuhta bıttır diyen var. Abakaya da diyen atta akı için tuhta bıttır. Ne kadar dedi. Abakaya da diyen attına al bu diye. Onun o tuhundan iti. Kine tuhundan bir ister yiyeceğiz ki. Multik ona tur okputun bakatak putun eğini. Тон хайях потен хэп, бихи мандык этит тёртук кудып, тэндик запрос ныр кэбэ хэп, чуть ли не тох тех хэвэ, каздэр не айт гарбэйткар истори лах, ону кэ дёрттэрин барылар. Эти хамма хэп тях толкуй, потому что тох була де били, олах тахтару кюхүрдэр, ханаларын кюхүрдэр де кудып була де. Вот, олихин, айти-центрдар через хайдыны кэлдэрэрэна вот, уже онна юэрдёнлар, юэрэпэджонна бут оңран тахарларын кудык кына. Бихи бартын хин бир, ну, физически кайба пылах бутты. Ух, пылай. Бага бутын нехин. Но бихи кайих бутын хэпинне, тухы тюркам лёх бутынне, экспертизе түгер. Надлах жонду булан, талан, тугар хата апланы кардык, эвен берен. А так, заказ кудук омарда хутны, тан давачы ханалах пылар булады. Там, ха, кача бута сюсчы кадын чайын болу. Он тан уже... Уже. А то ну лухо, хайда каста гэта булады. Хайда хара бияха, тох били. Обирать народ не хочется тоже. Она... У каждого будет мюнкарабанинхэп свой крутой художник и свой крутой аниматор. Хотя бы дидей. Он оттон бастанкин энергетики идеи денеттинге. Сценарий олох чепчи бар болуна. Или пока технологии ну тупак калоролар. Компьютердерам эль тохта болан. Сценарий омарки гитен пяккадан надо курдук болара. Сценаристтер нырга аяктар, если честно. Аллах бәвит, тетін нехилек аяуд тевикадлы. Сөп. Хэп, аха, истечек. Ато не, просто ойды конгар баккун, анна именно мультика кыллар цэнаны ин эпизод дэхэнады. Анна хэп перегружынны болумон надо и так далее. Анна сюжетны линияган анна тукаган ими предусмотрыган эхэнады. Аннука, бу маннык телевизорнен нары курдук, хайдары чепчике бағаю курдук. Эрэри тетту аңардас қас билди қамсаныта. Боли хэн сценарист режиссеры кытта в связке улялилады. Били нха батайны сэнаны бақкындағына сюжетыгар тох били производство кайбат Он тоді олықтағын бейлерін ханаларын әтілдері шөй болады. Сақы сірігер Союз мультфильм филиалы арылырғыр кепсетей бар әрден бар. Бұ қайдағы? Аттан, офсайны әті Союз мультфильмдер үргенінгі айды өттір ұжы үйсі ла бұғалақ. Үйсен памет не подводит, даже больше бұғалақ. Кенер основы ғылдар ғылдарден населенің өретер, онна, чтоб появлялись студии, которым анны заказ, кенер заказтарын тоң ғылдарын күрдікіні. Кенерге объемдары болмай болады. Қас тевіттері асық
30 000 часов ту или 3 000 часов тебе это в год. Чагны атлеткинлер. Она частаргар уже определенный бюджет тахтар. Вот она. Он чека проекта ненадохуна, то и штатные сотрудники спидавают роль на аутсорс перелер. Вот, потому что Союз мультфильм помимо собственных проектов, всем я заказ тронгра рулаха. Ну, у них заказы очень большие. Там бюджет тарлахаттар. Бес бегу, ничего не люблю, нигде куда хотелар. Билгин оттун эти мультфильмы оңорон бағалақтар түтүмүстүбү группаланы бит инди дейтти хитне яха кыттыгын бағалақ инженеру билгин келдерек кытын хөпту ота хайда хайыртылы технически а так эти тока телеграмга креатон ден хайда кытна булуқтах креатон ден хайда креатон или оттун хенчуга сыгана инженеру и так кытна не тох бар ссылка бар группаға бәтер прикрепленный оны эхи тектарына бұлады. Вот по ссылке. Ага. Тон билгин бу анимация самая же мунгутуру и так далее детинде. Онн билгин тон же ханга хагла хандар онна сакалы чуй мультиктару так это хер болак пти. А та ха. Эти то онну вирга хиндар ханда. Вир нахна ту варам рухуне пати. Вячеслав Егоровка махтана бит. IT генератор директор келенил жаттата. Я хасити хини багарбит билгин калгас реклама атохто бул онтон кандыканнары көрсөк пти. Сөйтігі үлітігі күннен күндісті әйтшілер бет, мультипликация, анимация, сақавыт сірігір бүгін үті, онна хасыңғыты ден теменнің кепсеті бетін салғы ұта бұт, онтон беге бұ бері бет бастықы түхіме аңғыр жетті, IT-генератор директоры Вячеслав Егоров анимация күн бүгін сама жымың ұтан сайдан, онна бұ жонғы сергеға ағас болар кемедеті, онтон білген салғы аны кындықан ден айыр қол бұғы туфунан билигин кепсети яхпит бу кындыканден бейтен хачуй остури герои кыс болар онна джин олоко осномокко болан калбыт история туфунан айар колбахок күн бүгін дюмсеннер үлелебиттере терлибиттере бир сыл болла. Кындыкан айар колбахок берестивителе спикере хотуга ахсан нахнуротар берестивителер анна чиремкене бүгін ол жетті келі анна түйкіннен. Түйкінінен. Ага. Онытын кындыканден бұ киджа ұрыта беге аражы бітігереме бар. Онна кындыканден бұ начуй тұқ 200 сыл анырай түгер әбән ке күйха. Әбән. Ага, әбән күйха. Сос соғытық бұ кені жекергені оспаден ұрынан ғыжанлар ұқ болалар. Оны бұ күз бәйті сос соғытық тұғына қалбыдың бұланылалар денде. Оны те күджіктағына жин олыққа бол бұт. Оны бұ онын образтан білген әге бәртәйхәді бірейік, остуыруя, оны мультик оңырары жат. Сөп. Ол күрдік әте бірейік авторы, терияджіте Маргарита Попова болар, кені кындыкан, кені қос-қос әбеті болар. Ол ең әте әбетін историятын білен, кен тұттан, онын ұлхан бірейік терияжге сананан. Әлбәқ кейіне мұнян түмен, әлбәқ сақа чатын, қотугудақ санақ нұроттары ме әдәрі чаттара бары түмсеннер, бұл бір аяққа сүйрек өті, үйрек өті өлілі жалар. Сөйіп, оны тәрілі бекет бары хуа бір сыл болу, оны тұн бұл күз остория күхін обараға болар болу аде. Остория тағыста күн сөрін көрбеді де? Остория бұл тағыста Лидия Тарасова бұл осторияны сұрыян нұтша тылынан тағар бұты. Ол күрдік остория бұт, онтан кәлін әбән тылығыр тыл бастан бұты. Әбән тылынан әбән тылығыр әме тыл бастан бұты. Ламудскай ден бігі әбән тыл бұт сұриячыты. Бұл осторияны нұтшаттан тыл бастан тағарды. Онтан бұл история сұрылу тұғар көнлері авторы өлеті бол баққары әлбәқ. Учонайдар, этнографтар кыттыны ылылар, тоға дейтер манна әбән нұротын бәйтін культурата, манна қайдақ тұспа қаз бидді символы персонаждарын аттаргар тие бартаме ұлхан үлі ұтылынны. Тоға дейтер барта бұ әбән культуратынан сөпті бәйіннерін сөпті ақтық хүрян тағардылар. Оны бұ кындыкан күз обырағынан қотығы нұр өт біліңе кемгеде тұлы өхі
то умнулла быхыты энерден. Оларын ол бу проблемалары, харгыстары, соқкынары, түрит бу культураны, тылы өхе қарыстыр салақ сұрукта, буманны үгіз жон хиқа тәнге кіттіған үлілі хаджаларды. Олардың билдестері ән болаған, онна ән күхін бу кындыған күхін обырағар амбассадор болар. Онна бүтін арасыятағы бу карачанар тух көрістергерді, кірхабысылар көрістергер барынеме кытынна. Ол курдук былырын сайын бегини анкета урбупут бастан, ол анкетаны көрөннөр ыңырбыттара, ыңырбыттарын кенне беги холбур сахай риттен элбек кыскыттар. Ону агаяк аксаннак нороттар аттарыттан бу именно культураларын көрдөрөр ки агаяк. Ол курдук эбен культурадын көрдөрөрү бүт. Беги тылбутун өспүтүн, таңаспытын, ырыбытыр тия холбур тикындыкан ырытынан эми культура бытын толору көрдөрөрү бүт, жоңго Сергейга билгендер эре бүт. Кыттан келли бүт. Отон көрөтчүлөр, жүйлүр сүбө, аны кыттаачылар даганы кайдак ханалатылары кыз бейте мие кулу бир кыттан баран кайдак анатан жигинен уяңыр жер керек ийи болот. Алта састак. Алта састак олорун бейте били түргенни кылынар. Түгөп пикен үйрөтөр, үнкүйдүн ырыдын сүрдөк чөйдүк түргенник толорор, таланнак. Ол эн биле таланнак темит көрөммит, онно эрдеттен анкета урбутум. Онно көрөтчүлөр, сергейтилер көстүмүтүн, ырыбытын тоюкпутун, того жетеркиндерге уратып болор боллага дейт. Ыйталлар, келендер. Бая, седерее, таңхади, онна қаз бидді оғор, қаз бидді кергел, хен бір бәйті тұспы қолталақ, онна бұ нағаш өйде түріппіт кейі бұхытнан ән бәңгіме қысқарылық, нағалық кен тұтту, долгую ен барда бар болла, де. Барда бар. Аны тұран бұ күндікан, де хамай бұ күсті қоты қоғын күхін, обырхын баран чейін көміс көреден бәйті тұн нұруыты метенге әйінден бұкар күхінен сірейденіме көрір боллақтары. Кыз историяны билер, историятын билер. Кенегетін біліқтәбіттірі, ақ бұппыт, историятын билер. Кындыкан қолыбыр 200 анарат түйір сақа бұлчыттыра бұл бұттыр ден. Стой бішіға, ағытық қалбытын. Оны кене отчаларғы әме алта астаға біт. Кыз кындыкан мүтте? Ол еген бігі бұл амбассадор болар бұтыр өпті бәйіндерін. Олық саспыт, омықпыт барды хөп түбеген оннық табылынна. Эбәңгін да? Эбән, эбән, онна эбәңке. Икі омық. Қолбағын де? Отын қандан төріпті әққаны? Мен бәйім ұсмайы, әжәнден нехелек бар, эбәңкелер төріпті нехелектірі. Онна бір өттібітінен тек әбәйі сәбән көл, әбәңнер. Ол ием дойдута болар, кергенім болла мома, әбәннер, ол ең тула түттен әте, әбенкелер әбәннер. Жәтші оны күз күткі жүкті өткіндіған обырғығыр, хамай жүнгінәқті ұлық сөпті бәхір обырыс болар болла де. Жәбі күндіған мұт кенігеті тағысыда бұ күндіған айыр бөлі қол бұғықты әтерілі біте бір әрі сыл болу, әрі бұ бір сыл егер ұлық қамсағын бөғді де. Аны жә бүгін мультик күне дейін текепсіз олар обыт, анимация күне дейді біт. Ото бұ мультфильм үші олық қарчысты олағы мультфильм оңырғы білден тұрыр үп қарчы әлбәғар әйір болады. Оны бастықы сылғыт хорық күт 15 минут әлі болық тақтенде. Бастан болғана бұ оғы көміскелін күнігер қырығы олады нұчылы тәқі қаратқа метражынай тұғы кене тақсық Онтон үйнеке сылбыт сорок бүттен ұлыған сериал, бұстақ-бұстақ керчілі мультиктар. Сериялардағы. Сериялардағы мультиктар тақсықтақтар. Онтон бұ анимация білген оңырор бұтығыр әлбәқ күйілілі әджір. Ол күрдің ғран күйілі бұты президент Ильдархан ғранын күйім мұт. Ол ұнтон үйлі бара тұрар, онына алыр осы компанияда. Компания үйе бүлінен, әлбәқ үлі ғытылы тұрар. Ол құрды құдығыныктар, музыканнар, тоғы дейтер білі аудио әме барта тұқтақ болар. Дұғы олар, тыннақ музыката, саңарыта, ұрғыдағына, оны тәңе тонылы ұрғыдағы тұрын кенттен бартын
иллюстрациялан бартын түмен улхан үлө болан таксыкта. То билген сагалаган курдук болар булади. Очоуна бастыкы биги кындыкан осторгетин мультигин бу ого көмүскелин күнүгер көрөкпөт. Көрөкпөт. Ол курдук бу кындыкан образа колбур андай дуга кас бидем колхан образ тактар. Кытайдарга Мулан эти индийстерге Пахахунтас, онтон бихеха хатуго муктарга бу кындыкан болуктах. Кындыкан көннөрү маннык мультик ого үйдө билген история энер бул бакара андай дуга улхан жонго тухтен көддөр биги котугу дойду бутун биги ирбет тоңмутун экология түнөн эме колбур тух тардан внимание ден учалы да внимание болгомта тыйыстымны олох айылгалах бутун бардын эме көддөрүктөн бардын көддөрүк тахпит. Бу мультик нөңі андай дүгі қолы бұр кейін әге ғатағыстағына жон тұлбыдың білбәтер кенлер мультигі қарақтарынан көрін білелілер. Олеген бұ образ нөңі әлбәқ болған татардан бұд бе біліңі ұяға тұрар сүнкен тұқтар ұйтықтар бұдың бұхарыға қолы бұр. Құлар күтін ұрақтақ күтденде. Отын бұ мультик бұд тұла қаныктылынан тақсығай. Тылахы кең үйге болғаны түн бастан нұтчалы. Бастан нұтчалы? Бастан нұтчалы. Онтон кәнеке түн бар болуқтыр әме, қардылы. Сақалы тұлбасыны дұ, әбетерін тұтолуғы әбәне, әбән келі барықтақ тен дұ. Онтон түхінен әлбәқ тұлығар тұлбасыныр ұтшынан жүгей деген өбін. Оның арас тұлбастар бар болуқтыры. Отты білген кындыкан түмсі бұ ғатұртағыты, әге бұ бір екітін, бұ күс әме тұққы күтінна, фестивальгі күтінна. Мұсыстар фестивальгі күтті тұрыр күт әме бар әді, қартысқалардағы әді. Бұ манна тұн әге сүрінен тұн, хембір бұ бір екінің күтінна қытті. Қайда қасын ән бәң ұнда бар әтіңді. Бәм хаджибутым Маргарита Попова ыңырытынан. Кыспынан әме күтті бұппыт, анимация блогар тұр бұппыт. Оны экранға мұндың мультик бұт бастығы тұқтары. Тоның ғулары дейіп көсте тұр бұта. Ағаны әтшілер, көрөтшілер әме кәлін көрбітсен әр біттері. Олық білелік жонлар балдырды, бүкінді кәнден бары біттейден. Суық кәлі-кәлі үксе тұн білелдір. Неке әгәдір жон мұсты бұт болан білелдір әті. Кәлін қартысқа түхәлілер, кәпсетелілер, ұйталылар. Онына ол анимация бұт мультик әрі туға ролігі бол баққары туық барды. Маннық анығылы әбенке таңастақ мұны оңығу күз компьютерінай. Оны бұл аны кәлін тұраған, оны қайда қамнан мүкінін әйгіні түктен әрі қаранға мұны көсті тұрар. Тебілі қамсаныны көттірір. Қамсаныны көттірір. Бұл білген айми көттірі көрін асып өппітте. Оннық. Бұл нені көпсәбет. Тухот. Тема бүтэ. Эми сөптү бехиндеренде. Сөп жентерехине бит. Билгенде сө бир үтүмүктүр төхүмөк бит каалам. Кындыкан айыр кол богук кеге тыглак, туга миде тилах боллак катна кытты харын биген өмөр бит оту тикки 1116, оту тикки 0066 нөмерге билген. Олус тен кылга рекламага токтобул. Сөтігілі күннен күндісті әтшілер біт, көрөтшілер біт, біге олыс, интерейхіне инникілі теманы кепсеті олары бұд, мультипликация сақасырегер сайдытын туынан, онына бұ кындыкан ден ос номоққа кербет, джин олыққа бол бұд, бұ кындыкан қорсын күз, қоту қоғын күгін историятынан, кене бұ күсті қорсын тына қалбыт, қардытынан денде аға олыққа көрүйтінен бәртәқай айар қол бұғық күн бүгін үләлі қансы сылжалар маңны өгіс әлбәқ жоннор үләлі қанны сылжалар сәп. Онытын бұл үйт бұттар кындыкан ден күз студия біттар кындыкан ден күз ата күз обырға болыр болы. Онтын ол ата жұтығар кемден болын сөбейден әмете туылағалар көрәшілер бітістәшілер біт. Қолы бұрдан әттіқәде аққа. Құлыбұрдан әттәққа ден, ұты бұ кіндікан ден маңдық тұқтақ ден, жама ден тұлтын.
халанар, тулбастанар. Олата холобор бүкіс херегер туыры маннык кыры ямычкалах туу маннык үйрергер. Олеген кындыкан ден таптан атта біттір. Әлі бетер тухтен, әме тух сабағалағын бар, оспанан ғы жібіттір. Жоны, оны білігі жібітін кәнеттен бәдемегі жан бар туыра бағын сулы халан қалбыт, жамы күтік халан қалбыты болу. Индиктен емес сабағалағын бар де? Олеген әте кындыкан ден олынтан тақсы біт. Аха. Ед сабағалағын. Оның қадары кеге біле бейді ихітті тағаны маннық өгер қалан қалар. Чөйбә кірхывай, интерегіне бағай. Олыс қатыламат ұраты ат болар де. Бұ кындыкан бір сыл тәрілден өлеләді де тебейді. Бұ манна үгіс әлбәққан сағынлар бағалар, үтеу дағаны жалалар. Әлбәқтар ол күрдік экспедиция де. Бұ әге қоту ғытары ұлыстарына, нәхелектерінен сылжан аян сырылары тәрері бекет. Оны бұ ғатұртағы да асикат дедінде. Бұ апшинаға барыңыз интернет сетімен бәліқтан келдегіз. Интернет сетіме, интернет тарелката. Бир сыл устата барта төлөнөн үлөлөр турар билген. Стадолук доктору чоона чумдаргар оларын эненет бу интернетнен бартын көрөлөр көрөстөлөр алар. Көрөстөлөр алар. Ха саха сергер ити анманныңгы туруру болар. Стадага интернет. Ага, дөхөл бак болонолор алар уй же буна кайдах үрөкөтөтүн үрүлөрүн теңге кайда көлөхүндилер. Онтон стадага буллана жондор нахал бак болонолор баттар. Тоқы дейтер білі көйі жалылар. Атын сірттен атын сірге. Атын сірттен атын сірге. Білі таба ағылығы бітті ғана айы. Олар местелерін олардан елілер. Онтон бұл ұлықты ақтар онына қырғы ұйылылар. Құлбыр ұғылықтар онына жағылыры үйренелілер. Тұқтен бар. Көйі жары скуладен бар. Олы скулаға құлбыр. Бәуілікке кербаққар ұғылыры олынық скулаға үйренер. Олеген әте ұлыс нады дегені бін интернет, оның оларын әрінлер, оғылыр әме. Аңдойды сонуның, аңдойды туын-туғын болу тұрарын, оны туғалағы бардын интернетін көрін. Көрі істе білі әлбі қоғылағы жек әлген? Бәм қаса қоғылағықтырын білбәппін, оларын бұл қырықы оғылағықтар, қолығыр бұл қартысқаға бар. Мұны көсті әжер экспедиция қартысқалыра. Мен тұз бәйім мұны жүз патағым. Толарын барын көрі істігін бірі ғат еді олар болдақтыры де. Экспедициялар ұлы сәлбәқтір де тебет, онына қарчана баппағай бұ маннық куклалары бәйді лейтінен оңырырт ұлыс талағына қыз бар. Әді бігі студиевден мекелен ғылжытта бұттақ, оны кене кіндіған әме бұ куклатын. Бәйті лейтінен оңыр бұды де. Ол кукла бұд Роскосмосқа космос куярығар әме көтеуқтақтен әме бір мұланына қыт. Көтеуқтақ әлбәқ үлі ғытылы бұда, кәпсетті ғытылы бұда. Көтеуқтақтен ұтын әддет ұжы бұлан бар. Пока қағыз жығылаға қағын болара білі бәт тұқа. Ол күрдік бұл кукла жыңнақ білі. Әме күп қырық бәйті мұнық размерінің қырық үйді болар. Таңаға саба, қазбеді жүйінін, қазбеді деталі барта сөпті бәйіндерін оңғылып кукла болар. Анан менен. Анан менен, онына маннық үчігі бағай ракета күрдік, маннық тас қоруып қалақ, оны тұғаты сөп отта қомайар. Ол кукланы бейік үрақты хептер барай жүйіп біт. Жәмет жүйілер сөбеға көрдір бөп біт. Сенәр біттірі ме, үйір біттірі. Бұ манна қарчаны кілі әжігітігірі ме, қарсықаға ме көдір бөппетсе, бол кіндіған куклатын. Білген ұлбатаға еппетті көдір ұққаларыда. Сөп, оны өссі бір үтіө жылыннан де, худорсуіне қартығынлар бұстапқалары болалары әті, оны сүйіз қартығына ден, бұ сақа автономияды тірілі біте сүйіз сылығаранан, сүйіз қартығынаны медицина бұ үрін қалаттағы аңелар бітір үлігіттерге берілерден. Ол қартығына көнірі красқынан ұрғыдданматақ. Тоға именно медицинаға дейін ұнтын. Бұл білген бары білі біт, бігі балағынне біт, ұлған ғыры кәнеттен жа бәттақ төлірі енерер. Бұл қартығыналарға, қартығыналар ұрғыдурға бігі аға бәлі ғумыттара тоғы. Салғыны ұрастыр краскалары ден. Сөндіктен бары біттер. Оны краска бары біт, анығы технологияның ұғылы бұд. Ол краска туран әрі бәйті кесілер өт ұңырыр.
мастаро уларталар батта салгыны ол курдук туран эре бетинен салгыны растыр. Оны сүз картына барды ол краскандан же. Оны краскандан оңгуллан биге маң калатта ганылар бүтүгөр белек туттарылынылар. Кындыкан аяр холбок атыттан. Кындыкан атыттан. Сөп наа чүй кыжык таны үтүү жылы болар бит. Молодецтер дека оннутун фонда анал фонда эме бат эме терисел жат. Анал фонда терилде жар. Бу манна коловор индике түттен бу история, бу бренд болан бардагына касара чаха катчыта кирбитү бе катчыта барта ол фондага кирехтекте. Бу кыспыт бу турар. Ката таңдан баран космоска таккары же беленден анагай турар кындык аммыт. Эти таңган хачуди костюме эти бейде космонавт курдук. Вон эти хигер сегер бейде национальный таңган бар. Кыгын Кристина маны барына теме көрдөгө де. Бартын көрөн, бартын ди тутан каван инжай жыбыт. Теңге конкурска. Она тох пар бу көсүүлөр кетигер, күрөскө болун, эти мусустардан фестивалга болун, жарана ачуу жөнөттөн эннекитен бу улатанар билген өсө тоскулага барды ди, улук толкуй дун ханалын улук улар етүстө ади. Улар етүстө, кени алта астак биле крагону эмиске улахан бирекке келдерин. Албек терехнерге хаджан. Ол курдук она жону сергени кытта билсен. Ого туга өй ханада эмиске улаханны улар еребит. Сайдарга улук улук болду дентон. Эханагар бу конкурска кытанна ди. Конкурска кытанна антон кыттан келен баран кулу бир бейте баны күннага маны кепсе титигер болуун ди санаатын этерегерген кулу бир хайдак жоннак байты хаңарар дегенде хайдагай. Күннөрү өссө кыттыгын багарар дуу кулу бир маны күрөшке күрөхтөргө. Ол нине холобор ого биле ого курдук сүрөгө жир биле кайыр булла же толлор онтон билген ол онно кыттан келен баран күстө ханалак толлубат булла жакын багарабын билген холобор кандарыңыр дактарына үйрөк өтө барар бити кындыкан бир эки бут жаршетинен эми ытыллар араз фестивалдарга терехендерге бардак бутуна канда кастабат. Билер эрдеттен тух тени тектегин. Мен амбассадор бунден. Онна кыбыстыбат, толлубат. Ото биле жон иннигер хадар бейте манны кеппетне сүрдө айтагади. Онна манны жон иннигер мен кыбыстыбакка толлубакка манны кепсе айтакпына миген ылналлар. Онна мен олох наханадалак кейбинден такой дугдер боллади, амбассадор боллади. Күнняга ологор, ого курдук меник, онтон итиндик терехин. Туотте болла да улар етер. Эптетне хенла тиенде. Сеп начи. Истерчи бит кыттыр. Алло, дараба. Дарабарым. Истебит аха. Бу кындыганга кытта жөндөр эвен келиби билелле те вакта. Сеп. Ахалды билелле. Тере. Кындыкан. Төрүттү. Онтон бу бир экке элбекке үлелер. Оларын туох Котугу агаяк аксаана кара бир стебителлери болбакара саха эми омук эдер четелбек. Ол эн эти нуча да тылынан аңарар келбек. Ол кындыкан болла да колу бир бейдин омугун тылынан ол эбенни дубен келери аңарар ден болбатак. Бир стебител келбек. Ол эн келен колу бир нучалы да тылынан кепсиактарын сөп, ахалы да тиактарын сөп. Далганнар да аны бар болуптур. Олар эн атта биле төрүт тылларын төһө билелер деген билим аны көндөрү кыртып таанып кепсиге. Отон төрүт тыл бары билерге курдук. Кайра улустарга бар, кайра улустарга үрөтү кирбетек. Ол курдук ол уркутан уркуну билбеппин. Колу бир кайдак балагыннандык болан калбытын. Оларын те тыл сүтенерер проблема теме бар. Осколага коловор уртуркаттан билген 10 сылын ратюр саңа жай бу эбенки тыла ден төрүт тыл ден курдук киллерэхин болбута. Ол ата бу отутча эн сылын ратюгер төрүт тыл ден сахара тылын үйрөтэхин жыптыра.
Олабетер оттон кандыкана сүрүн сыйладен ити ити болар була сүрүн проблема атын. Сүрүн тыл да болун, культура да болун, история жыңчакчаларын да болун. Бу олох сүтен семелияры кандыден оттон биги арыйдагана карысты тута түхөктах беттен сылла хоруктах үлэлі хидер боллах катите ырыннан болун, осториянан болун, де мультигинан болун, оғылар годағаны улханды жонға хайдар білі долғойдыргар келдерар болғам толыргар ылар курдук. Өсі клипус тута ме бар болуқтахтен? Бу манна әңгіхіне мегіт тұқтахте? Клипус тута эти эрді клип улла хаджибыта киджа онна маскила ден ырыттар. Кыттылах кинер боллан эти клипы ырах Кутудой дуга бараннар, улбуттара. Бейтінен экспедиция күрдің болан тақсы бұта. Рах, иджаннер тух видео олар жану, қартысқа түйерер жану. Оны тиеннер стойбишаға, стадаға ден хақылды. Стадаға тиеннер джинг бұ әбәннер олықтырын, жақтырын күрдіктіре де. Оны тиен бұ жыңнақ де табатеридеттен соннырын, сағаннақтырын кәтеннер бұ клип көші байтық олы бұттыра. Ол онына бен күгім әмегітті бұта. Сөп, олыс үчігей де бүгін беге ити күрдік анимация, мультипликация ден темаламыт. Бұ кіндікан историятынан сотыр кәмінен мультигі оғылыр көміскелдерін күнігер көрі өкпіт дейтебіт. Оныңыздан кір-кірлан маңық серияннан әме тақсы дейтебіт. Бігеқа Анна Черемкина бұ кіндікан айыр қол бұғы берісті бейтілік әлін ұлжыттата мақтана бұт. Сөдағаны сетегелері бағары бұт. Тылы үй культураны ити күрдік қарыстыққа. Онна Әтін әсіл жаққа көрі өтшілер бітер, стәтшілер бітер мақтана бұт. Аңыз эфирге көрсе қай.